je singoma ko ntibangana kwingenze reka ngende. Umviriza wowe ibyo twaganiye wavyumvise ntubirenze oya Kese mene kumanga hanya mukuru wari ngaho urabizi ko ankarira arasinze nana kimujya aryamye abajyana chere oya avyuka atevye nukuri genza niyo 5000 ndako norandi uno munsi ndakwingenze no munsi usana kuri ndashonje kuva cyose ndake umviriza rero ndagiye kuzana iyo 5000 sivyo cyo utugenda basi ugira ntimuhure sivyo uko abizi yuko ujya uramuzi reka ngende kuzana sivyo kamunda kugiye kumujyana Subire. Ibyo byose bakora byose byose nakora byumva. Ribe iryambere na nyuma uhagarara hano. Wacevise uwundi munsi ubu ndagusaka yakanye. Uwundi munsi uzogusaka yashusha. Ribe iryambere na nyuma. Wewe nti muri mu cicaro kimwe na muteye wanje. Wacevise. Harure gatatu cyangwa ngere kugura nimbwa ati kwiruke. Inge nasa. Uri kuriraba wewe ubona mukiraye muteye wanje. Mas vamos de mais bobo. Cadê o figura nada? Icyo naguhamagariye ni iki jewe narambiwe no kubona uri kumwe n'ujya mugore w'intabyara wewe ntukeneye yuko woronka umuryango ntukeneye yuko woronka umwana kwita papa je mushikawe mfise abana bangahe mfise abana batatu none nawe nta numufise nta nikoro kujya mugore wa rigera twara nibiki wewe yaguhaye iki afise ibiki abandi bakobwa badafise kuburyo utomuheba ngo uje kurondera abandi bakobwa uza nundi mugore mushire mu nzu akubyarira abana wewe ushaka iki mugabo wifuza iki ubona iki kuri iyi si ko ari abana Ubira Safia je ntabyo kumviriza uzi yuko utari bunyemerera ico kintu cyuko woza nundi mugore ugaheba ujya gore Farhana je mbona umengo ntituriko turahuza ndamwanka numva nawe mwase birenze urugero imyaka 10 iri kwirarengako atamwana aradushirira mu nzu nibiki none ngaho umurondera kwiye yaguhaye umuti udahwe iyo umenya ko ari ibi umpamagariye Jesse ari kuza ngaho nibyoroshe rero iyo umenya ko ari ibi umpamagariye ari kuza ngaho ntacyo bikubwiye wowe namaze kukubwira kangahe yuko wabyara Imana natobwa abantu turufite mu ruhare ngwiriza mbega wakubwiye ko Farhana ari ingumba nini hari umuntu wamara imyaka nk'igikona mu buzu atamwana arabyara abatari ingumba kubera ubwo bugari bwawe ntimwumvise kujana kwa muganga bakapimba bakabwira ko akiri ari muzima jewe maze kwenda kwa muganga kangahe ibitaro bitandukanye tugera dupima tugasanga turi batyo abadokiteri bahize bisigura yuko yumviriza bisigura yuko aha Imana itarashaka yuko turi umwana
imana irema uko ishaka. Umviriza ijambo ry'Imana rivuga riti imana iha abana uwishatse. Urumva ivangira uwishatse umuhungu n'umukobwa, ikamuha uwishatse abakobwa gusa, ikamuha uwishatse abahungu gusa, urantegera canke ikamugira ingumba uwishatse. Urumva rero abyara imana maje mu make. Ibintu byo kuza ngo yatebye ngo yagize uku ikiringo cyo kubyara ni imyaka ingana. Mwirukane Farhana uza n'uwundi mbonye wowe wundi akavyaye nzoca amenya ko yavyara imana. None wewe nk'iryo jambo uvuze ngo mwirukane Farhana ukumego ni wa murongo Farhana. None nanje ndafite ijambo ushobora kubwira nka mushikaye kandi ukari kuri wewe uri mushikanje ufise aho ugeza. Uracumva ufise aho ugeza kandi ugira ico wuba kandi ndagusumba imyaka nawe watangiye kubyara wowe. Nubone ko umengo umbaza ubw'injaro zitatu ucunduga hejuru ku mutwe rero ngo wombwira ibyo ushaka byose. Zitatu ndazise mgowe nta nimwe ufise kandi uri mukuru. None injaro nizo zituma injaro nizo zikongera imyaka. None ca ndagusumba. None wewe ufise uha kwita papa. Cyese unyita mama. Nega wewe bwagundi ngo ntugongoye mu mutwe wowe. Wewe ntugongoye mu mutwe wowe. Je nukuri byo kuvuga byose. Wewe ariko rori tameze neza mu mutwe we bakora beneza. Yumvire ndakubwira. Fasafia ndakubwira. Icereke madame wanje Farhana. Urumva ndakubwiye nitwubahane. Je nzomwiyomorera. Uzugikore kweri. Zomwiyomorera. Kandi nzohemuka shize undi mugore mwita. Nimba uzurondera intambara na jewe. Niba ushaka kurondera intambara na jewe. Uzukore kuri madame wanje. Madame wanje twavuye kuri. Mwavuye kure mwana. Nyumviriza uribuka ubukanje nari mfise. Uribuka wowe ahantu nigeze kugenda kushaka kurongora umugore bakanya ko uribuka navyibuka. Mwavuye kurana kubera kuzu. Nyumviriza aho mwibagira vuba mwiga bana babana mwibagira vuba inkoko mwege. Uribuka igihe jewe nagera aho nagera gusaba kandi siwonye nazoze namwe nigeze natumye ico gihe uravyibuka. None bambwiye gute kubera ubukene bw'iwanje. Urumva ariko Farhana ntiyaraje ubukene bw'iwanje aranyemera uko nari imeze. Kubera arazi ko atabyara atawundi yari kuronka amwihanganira ubugumba bwiwe. Apana jewe burya na kintu kibi nko kwibagira ineza y'umuntu. Kwibagira ineza y'umuntu ni icyaha gikomeye cyane. Kwibagira kahise kawe ni icyaha gikomeye cyane. Urumva yankunze n'ubukene bw'iwanje aho twatanguye muri chambrette. Urumva tutanguye muri chambrette turaduka gushika ubu uno munota ubona ubuzima bumeze neza. Hamba ucuja hejuru ngumurukana. None naho bumeze neza. Imana niyo cemera. Ni atahi wabo kagenda. Itunga zogenda ari cyane. Ntazori gusigira. Nakubwiye ni. Je sindi mpemuke ndamuke. Urumva? Je sindi umuhimbi umugabo. Nzobyikorera. Sawa. Nzobimenya. Simbaye umwana. Rero uranaka. Nzobyikorera. Urabona? Ingumbi guma muri iyo nzihigayike. Ihigayike umengo yarakuroza ubwenge n'umutima. Ntabyo nkeneje. Uza amahoro, ayo mahoro uyabujijwe nande yabujijwe nande ayo mahoro. Fisi ibintu byose ariko nabuze ikintu kimwe, umwana. Ngeneye kubona ikibondo mu nzu. Nimba ari kurya urya neza, nimba ari kwambara urambara neza, uba ahantu heza, nimba ari kapu yacu ni kapu y'amateka ngaha mu Burundi. Icyo kibazo ufite ni kibazo nyabaki kubuza amahoro gituma wiyumvira ibintu tutazi twebwe mu bintu nyabaki. Kuko kwihangana kwanyu ari guto cyane mwebwe. Suko urabizi neza ko je nihangana kandi ndihangana cyane, ariko ikintu kimujije amahoro, umushika wabuze amahoro, famiye wabuze amahoro kubera jewe. Shaka kugusaba sheri, ndaba mu maso n'ukuri, ndagusabye ndaba mu maso kandi iki kintu ngiye kukubwira ugitangure neza. Shaka kugusaba kuzana umugore wa kabiri kugira ngo tubyarire abana. Ukuri ndabigusabye, ndabizi ko bigoye kubyemera, ariko byemere ko ubwanje sheri, ndabigusabye. Zana umugore wa kabiri kugira ngo turabe ko yoduha ibibondo.
kandi icyo kintu ndabigusabye kivuye mu mutima ndabizi ko unkunda nyemerera icyo kintu mbabarira ubikoreshe ntushavure ndabizi ko bigoye ariko ndakwemereye ko nzomufata neza nka mukuru wanjye sheri wewe akona karoge ni biki wewe akona karoge ni biki bakuroze shaka kuronka umwana n'urukundo wewe wibaza yuko kuzana umugore wa kabiri ari ikintu cyoroshye nka kujya wicaye ndabizi ko bitoroshe wowe wibaza ko ari ikintu cyoroshye wibaza ko iki kuzana umugore wa kabiri wibaza ko ari ikintu cyoroshye ikintu cyangwa intumwa zose kwiga mu bitabo bitandukanye ibibazo baciyemo kubera abagore barenga babiri ahubwo urambwira ngo ugenda n'umugore wa kabiri ngaho iwanjye wowe nuko ubitahura ariko stop sheri niba udashobora kumurondera agenda akuronderera n'ukuri kw'Imana kandi nizeye ko bizoba ari byiza nta na kimwe n'ikibazo nzi gufata neza abo batabishobora nuko baba badakundana kandi si umugore wenyine aba yishakiye umugore wumva iyo umugabo agiye kumurondera kubwiwe nicyo wewe bakuroze oya wewe bakuroze utantahura ariko urundi mugore ngaha nyene ibibondo nkene kubona ko ufise umwana witwa papa kanaka utabyumva nakubwiye ni icyo kintu ntigishoboka icyo kintu umviriza icyo kintu nakubwiye icyo kintu ntigishoboka nyene nje kumurondera uje kugira gute ndakurondera umugore mwiza kandi ufise ingeso nziza uza kukubaka nyubaha na jewe aduha ibibondo nje nyene kubona umwana mu nzu yacu kuvuga biroroshe kuvuga biroroshe ariko gushyira mu ngiro biroroshe urashobora kuba wowe ubona ko ari sawa ariko kubishyira muri action ndabigusabye I'm sorry ubone kandi kumva ibyo bintu iyo case close full stop sibone kandi izo nkuru kandi Mana fasha umugabo wanje abyemere cyane ibibondo mwene umwana mu nzu Mana fasha kubona umugabo wanje yishimye bikoze kubwo umugabo wanje Mana shaka kumubona afise umwana nawe Mana fasha jewe bijya twayaze kera ari ikintu je nashaka kukubwira kimbakiye ku mutima kandi kitama umunezero ahubwo kinyaka n'uwo nabifise ari giki oya ntugire ubwoba cyane sikosa woba wankoreye wewe aho usanga ariko agakozi kasubika niyo amanyanga yako ujya n'ukuri kuva aho mubaririye ukamuhanura n'amakofi ukaka kuyamuha ubunya bimeze neza ubu nta kibazo gusa ikiri ngaha nsazanje Miraji yaranteye ikibazo Miraji ko ari intungane ko ari umugabo w'amahoro ikibazo nyabaki kandi ikibazo gihari ujya mugore wiwe Farhana nico kibazo kiri hajya muri nawe ni umunyamahoro mbega wowe wihweje n'amaso yiwawe ntushobora kubona yuko hajya mu nzu ho bari ingorane ivuye kuri ujya mugore kwanza hanini wege ikibi kiwawe uca hirya ugacino tumurishike kwiga ku ntumbero gusa ndakubarire abashiraka ujya mugabo ariwe musazanje abanye n'umugore wiwe ariwe Farhana imyaka 10 nta nikoroka urabizi nta nikoroka Farhana ari garatwara none nk'ibyo je baze uko ndabibona neza bimpa umunezero mu buzima ndimo
nyene ko na musaza wanje afise umubebe afise umwana avuga papa mama shangazi biki ibintu nk'ivyo mugabo urinjira muri rya nzu umengo winjiye mu mwobo uhabwa karibu n'umukozi cyangwa nakifarhana nyene ne umwana jewe none fasha rero ntoza umugambi n'ico wofasha nk'umugabo wanjye kugira ndeko musaza wanje tumugarukiriza hafi Buriza mukenyezi wanje nkunda kandi bazikunda gufisa urumwe ndabizi nanje no mpamvu nabikubwiye kugira ugire icyo ufashije uburyo umuntu umuharurira ku cyumviro ciwiwe aba afise wowe ku bwawe ubushaka hakorwa iki wowe ku bwawe n'iki cyumviro wowe ufise bwanje musaba yuko ndamufasha musaza wanje kurondera undi mukobwa yokunda akamubyarira abana akamugira umugore wa kabiri farhana ntacyo bibuza yuko ujya mugore yoza mu yonzi umugore wa kabiri yoza mu nzu amashirafu nawe wifuza ndakubwira ikintu kimwe buriya ndabira ndinga gukumviriza urazi nibyo we ndabyumva icyo uvuga kirumvikana icyo unyotewe nicyo nturira busema ariko wame wibuka yuko yihuse yabyaye ibihugu kandi ngo witonze yamanira ibinoze mu gihe bombi babiri atakibazo babibonamo musaza we ataragutumbera akubwire njyewe mfashe iki kintu ndabishaka uko nje mbona ko wobyihoza umbiza ndakubarira ashobora kuba yarabuze inzira acamo kugira abimbarire mugabo je ntanguye kubimubwira nkabimuyagira ndazi ko yoba arose inzira hari umuntu atinye kubwira ikintu akabura aho ahera mugabo arose ujya muntu amutangurira akakidudurirako nawe acaronka inzira hajya yaratuntuye ntumubone kujya imyaka 10 ni myinshi nawe ntayo wari kwihangana iyo tumaraniye mu myaka ntarabyara icyo uvuze nicyo ariko urazi ko mu kirundi tuvuga nti habyara imana be urazi yuko ikintu cyose ari integuro y'Imana ibyo sindabyase mbwo natwe bw'abantu be wibaza yuko muramwanje na mugore wiwe cyane cyane umugore uwo uzi igikomere yoba afise ku mutima ujya mugore nta gikomere afise ko yaba yaragifise ari kugira icyavuye cyane hoho wibaza yuko kuzana umugore gira kabiri ariyo solution aca muvyarira umviriza ndakubwira ikintu kimwe buriya jewe icyo mbona gusa nuko twoja ku mavi tugakomeza kubasengera iki kibazo twagishyira mu maboko y'Imana ariko icyo kuriyumvira wowe uraciyendeye ko kandi cyane gose amaboko y'Imana twaragisize Imana ivuga ati nabaha ubwenge bwira mu bukoreshe urumva none ubwo bwenge bwira tubukoreshe bimaze kwanga kuri farhana nta bandi bakobwa bahari umbiza ndakubarira ukeneye kubifashamo murondere muramu wawe ubimwumvishe umubarire ibintu ingene bimeze hanyuma uzokumva icyo kwishyuza mashirafu ndagukunda urazi ko ndagufise urumu ariko icyo kintu genda giteye ibyatsi iyo siyo solution kuko hoza n'ugira kabiri ahubwo akaza asongera isibe nasi bihari kuza n'ugira kabiri suko gukemura ikibazo ni ugukemura ko ashikabyara none ijya byamwankiye tugire gute agende cyangwa abona atazobyihanganira farhana azoca agenda haguma umujyi umwe wenyine azotubyarira ibibazo byoshikira uriya nivyo vyo gushikira na wewe kuba twebwe tumenze ukuye naco twakoreye Imana ahubwo twoyishimira tukayikenguruka ahubwo ushaka kuyimanuza ushobora kuyimanuza ko ngene umwana avuye kuri musaza wanje namba rero utobifashamo namba atacofashamo cyangwa namba atacobwira muramu wawe kuvyerekeye ivyo sawa njye ku bwanje désolé naco nokora kandi urantunga umburanye sawa ntacyo kazima nabikubwiye icyo uzokumva cyasitse ejo cyangwa hirya y'ejo kigashika uzumenye yuko nari nabikubariye ubwo jewe sinzobisabirako ko musaza wanje agumana n'ijyanguru twarutamena tunyeribarire kandi urucira mu kaso rugahitana nyoko ntacyo ubundi inkoni yakubise mukeba he urayirenza urugo ntacyo ndavuga simvura nakubwira ikintu kimwe numva iby'iwanje bigeze kure urumva je nyine numva byampangayikishije umutima urabyumva kumva mukuru wanje adashaka ko nkundana Malove ngo arakenye Malove ngo ibiki je numva bimbuhishije hagiye ndagutahura cyane ariko reka ndakubwira ikintu baciye umugani mu kundi ngo ntawuburana n'umuhamba kandi utigaba ntiyigaburira rero genda gahoro ubishiremo ubwenge icyo numva no guhanura shamune yandiko ndagerageza
ndiko ndagerageza no kuri ndagerageza ibishoboka byose mugabo bikanga kwira umutima wanje. umutima wawe ndawumva ariko genda gahoro. Ikindi ndashaka kwibuka hadi Malove mwahuye mukuze ariko mukuru wawe ni nk'inkovu kuri wewe n'amaraso yawe, icyo nacyo ntucibagire. Munira ndakumva kandi ndagutahura ariko urukundo naco n'ikindi kintu. Reka mbandanye niyobeka ariko urukundo kwera ngeza hantu. Jewe ngira ngende Munira, ngira ngende we nawe usigare ngaha sinzi ugira ufata inzira wigire nawe. Shari duko ngira nkore wakoze cyane ariko ube maso cyane kuri ibyo bintu. Gende gahoro. Munira ngira ngerageze urumva si byoroshe. ubu ndaryohewe mfise amahoro mfise umunezero udasanzwe. Hajya ntakiva hano ubu yarahebaye na kagahungu nagwamubone wa muhungu ni kagahungu yaragahevye kuva wamwe tukirukana. Twaricaye turumvikana neza neza yuko tazoswa no kuvuga na telefone yiwe ni nimero afute kandi yarabinyemereye. Ubuye nahava ngaha aya bagiye kwa bagenzi biwe ntaki yererana kaya gahungu uzo ngo baciye ubuye yaramuhevye ni nimero ngo urumva nge ni foto yari afite muri telefone yarayifuse. Urumva umunezero mfise ubu ni umunezero mfise nkeneye kumukoresha mutwe wanje hameze neza. wahejeje Ni kuri kwa ntwe nari sinzi byiza ariko nakubwiye we kuri kumeza uko we akanu wamaze kumweza runo mwanya none se yabimbwiye. urazi jewe amakuru ujya mukobwa yose ndayazi. Wowe akoresha telefone ukugusa ucubona ko ibintu byose byaheze. Just gutahura. Urazi ko je shobora gufuta telefone nkakoresha iyindi cye nkashyiramo izina giwe gusa hama ibisige twaganira. None uko umbwira yuko iba yambesha kandi yasezeranije yuko atazoso no kuvugana nabo tureke no kuvugana honyene nibarabara camwe azireza yuko yamarica ntazoricamo hamumbwire yuko yoba yambesha yastopyeze. Wese kukubesha gusa ahubwo yarakwiboneye. Oya mutwe wanje ariko ntakunda kubesha. Ntakunda kubesha. Uramushyigikiye? Hewe yaranyeretse muri telefone mimi ntapire nta nimwe irimo. Bakubwiye umubeshi wa mbere rero ujya mutwe wawe ni number 1. Negasha urazi yuko hajyanya ujya ni bofre wanje sibyo none jewe hariho n'utuntu twishyuza tuganira utamenya. Je cyo umenya cyo no kubwira yaranambye neza yuko kugira ngo kaya gahunga gahebe ati ndakubaha bofra ariko ujya mungu wa kumuheba bizogorana ariko kubera jewe nanka yuko aribyo nakubwira sinovuga byose ngirire yuko yoba yampenze sawa nuko yasavye imbabazi ngo ntazosubira gukora ibintu ntamwemereye ariko ngira yoba yanyibagiye. Yoba yanyibagiye yuko jewe hano ku isi ndise ndi nyina ndi nasenge ndi mukuru ariko ndimwe ibintu byose je no tuzohigura. Ubu ngiye kuronderana kaya gahimbiri ngo nagahungu je kazombona uwo ndiwe subiye kumva yuko babonera mutuyi wanje gusa kuvyumva gusa no kuvuga nimavugani bahure mu barabara rimwe gusa uranga umwe acenga aha bagahura gusa naho batora mukanya je tuzohigura. Wewe yumbwira ko uri imana yiwe byo kumubwira ngo warakuza kuzi mubiki uri umuntu asangwe cyane gusa icyo no kubwira madame iby'urukundo biragoye. Hajya abantu bakunda je nubona ko nkazi ngira urabibona ko ndi mu bantu wa mbere bagwanje iryo kundo gwiwe na kaya gahungu ariko icyo no kubwira ugende bukebuke uwo mwegera mukayaga nimba utaramwereka ubuzima ntabwo ibintu byo gukara je mpora mbona umukarira cyane ugashaka kuguruka ahubwo uri kuramwosha sivyo. Je ndikunda kumva we rero tekana je ndazi yuko ikibazo cyujya mukobwa jewe ngiye kucicarira jewe nyene kandi kizotora inyishu. We rero wambwiye ko muganira cyane ndagusavye ndanagutumye ndakwinginze umwicarike mubwire atari ibyo jewe nawe nkuko nakubwiye tuzohigura. Wereka kwishopa umva impano ndaguhaye wewe reka ibisigaye je nzobyimara jewe nyene. Izi nkuto nyine umbwiye numva umengo n'umutwe washushe turasubira raba icyo ntegurira gusa nta bindi.